Lwakil lɛam di lmeḥkama n listinaf di Lḥusima yuca wardi niɣ ttaɛlimat-nnes maḥend ad itwarẓem ijj n tteḥqiq di rmut n uḥudri umi qqaren Muḥsin daxer i ukamyun n ufraḍ di tendint n Lḥusima ǧirt n ljemɛa 28 uktuber. U inna lbalaɣ i igga lwakil lɛam ass n ssebt 29 uktuber belli tteḥqiq ɣa itwaggen di rmut n Muḥsin ad t-tarẓem lfirqa lwaṭaniya n ccurṭa lqaḍa'iya, maḥend ad taf ad tarzu x tidet marra min imsaren d resbab-nnes. Ssulṭa n Lḥusima tuɣa tenna ra d nettat deg ijj n lbalaɣ yus-d awarni umi ffɣen imezdaɣ n Lḥusima tɣuɣen x rmut n usebbab iserman Muḥsin ɣa yeǧǧa 31 iseggusa, tenna belli kamyun i inɣin aḥudri-ya i d-nidar tuɣa ijemmeɛ marra iserman i immaren bra rqanun. Zeg uɣezdis nneɣnit, tandint n Lḥusima d rebɛaḍ n ljamaɛat i d as-d-inḍen, ffɣen imezdaɣ-nnes ǧirt n ljemɛa d wass n ssebt ɣa ibriden, maḥend ad ttaren zi lmes'ulin ad ḥasben inni tuɣa d resbab awarni rmut n Muḥsin. Di rweqt i di ffɣen imeḥḍar n ljamiɛa n Wejda d Tiṭwan ra d nihni deg ijj n ticrin niɣ masira iḥtijajiya, maḥend ad ttḍamnen ak rwacum n uḥudri-ya yemmuten.